Hambai takukai bugusong ang norong ni koksanai entertainment YouTube channel. Ini bo norong bagai belai nakuma korok tubi faika norok obidono fulan simi 5000 jora nainen bagi kisa site laidi. Tei o channel no subscribe khaikun keba norok subscribe paisa khaididi. Tei obidono naitok keba like esa wi ridi. Ge faidi amsi kok salaiwi tinini o video ni changlaimu bakagose thanglayan. Abo belai kheno mone koto khai nukjagoi tongo habane tahokte busong norok ba khelda khaya saimaya tabuk joto politics ni leader rong no tabuk lukurong no ringkhori tongo jemon resa mongo khanama hai ani karingo faidi dada ni mahai tabuk joto politics ni leader rong no tabuk lukurong no ringkhori tongo sini thaneo faidi sung no nogriwan te khoroksa bo sawo sini thani faidi sung no sakri riwan te khoroksa bo sawo sini thani faidi sung norok no pata snambui diwan abo sung nugui tongo social media ni bisingtui tipramo thani bo BJP bo thango BJP ni bo tipramo thawo phayo CPM ni bo tipramo thawo thango teisa tipramo thani no teisa IPF ti rogo thango obahai kobang mano tabuk ringhor jangmani bisingtui lukurok tabuk oma haike thanglai phailai ngei thanglai tongmani srai kaino nukjagoi tongo tamni hingke bwskangni salo hingke no o boot tip sinmani jora phainai ha tamni bagui boot pass hingke montri MLA manai haideba gai oboni bagui no ang tini kisisa o video ni bisingtui tini sanani musungo hapani tahoktai bogso tini nai naimani nasigui naimani tipramo thani bo BJP bo thanglai BJP no baksa tipramo thawo phayo ha tei tipramo thani CPM bo thanglai teisa CPM ni bo teisa tipramo tha phayo ba baksa ba congress thango baksa ba IPF ti bo thanglai fiaba ang joto Tiprasa lukurong no sanani musungo thangdi jani hamjangma bukhaw tongo aidiba jani hamjangma no kebo lamaka suimanya keba ang tini sanani naimani ke omose sudu faidi hinei thangma baya sungno budi faidi hinei thangoi budi ma baya habana tahoktai busong tamo hinke sini Tiprasa rok bo jagao thang sogui tongkha o kok tumanose sini Tiprasa rok sayumanani nangnai tini ringhor jangma baya rang phunugui rang rewan thangma baya habana tahoktai busong nini or rang 2 mas no sawano 1 bosor no sawano fiaba nini Tiprasa ni future abo jug no tongnai fiaba jodino sini Tiprasa ni bisingo sung Thansa kaisa lamao himlayei manya hingke ok baksa kwrui hingke yapri baksa kwrui hingke fiaba sini Tiprasa dofa daktino kemawi thangnai tamni hingke sini Tiprasa rong no singho hai khuawi salbrum no naisomoi tongo obono saimana nangmai khabano takudai busong tini sung kising sung Tiprasa ni bisingo nungbo Thansa kwrui angbo Thansa kwrui te khoroksa bo Thansa kwrui hingke a jorao no o singho khwai tongmani sungno monogui painai habani takudai busong jodino sung Tiprasa ni bisingo sung jotono Thansa ngui maka hingke sung Thansa tonglai maka ke 100 bosor 100 kothi kawi thangpano jesakpano khuadi keba sini Tiprasa bosongno chawi mangla tamni hingke Thansa tonglai kha hingke fiaba sung Thansa tongya hingke nungbo
tekese jaga thango angbo tekese jaga thango tek khorjabo tekese thango hingui oroi poroi hingui chini bisingo wngui tongo eba masa masakai chungno o singho monok nai monok pai khengke tamnai tырक tырक chini Tiprasa rok koma sinai phan kwrwing sinai ha shokti kwrwing sinai hingke ofrwkaino chini Tiprasa dofa kmanani suru wngnai aboni bagui no ang tini sanani muchungo jesukmano no rang luk phunukdi jesukmano nok tangui riwano sadi jesukmano chakri riwani sadi ta thangdi khapani tahokte buksong Thansa se tongde chini habubagra sawi tongo norok Thansa wngdi जों साइमानो नुखुंगो कक baksa kwrwikhe jefrufano o nukhung chalangya 100 bosor phono nung nukhung khadi nukhung hisangnai nukhungo kok baksa kwrwi hingke a nukhung sob samoi no logro jogro tongnai hamari mani wngui tongnai ha rugi sugi bo kagi wngui tongnai oma haino chini Tiprasa ni bisingo जों Tiprasa rok Thansa kwrwi hingke kok baksa kwrwi hingke yapri baksa kwrwi hingke phiaba chini Tiprasa dofani bisingo oma haino thuyasakno logro jogro wngui satok pitok khaijagui aro butharjago aro rep khaijago aro rwkhlaijago aro lama kasui bujago oma hai wngui tongnai tamni bagui hingke जों Thansa kwrwini bagui o singhorok जोंनो kiriya phiaba जों jodino जों Tiprasa rok ekdom jotono kok baksa wngui जों Thansa wngui mahakhe takuktei bukuksong जोंनो kebo phano जोंनो o hasakani जोंनो sokomoui mangla जों je satok jagui tongmani जों buthar jagui tongmani rep khlaijakgui tongmani chini Tiprasa ni bisingo जों Tiprasa kisi Thansa khe tongyani bagui mo thasa khe tongyani bagui se tini alka bosongni borok जोंनो kiriya wngui tongo जों jodino जों Thansa wnglaui mankha hingke kok baksa wnglaui mankha hingke phiaba jesa bosong phano phaitung जोंनो mungsa khlai mangla aboni bagui no tabuk politics ni hafat bwskangni bosorong haino election nai aboni bagui no nono paina phainai ani gari ngo phaidi oro se nobar sip sawano omo baya khapani tahokte buksong chini Tiprasa ni solution biangtui manai obno tui se nahardi obno tui se wanswk rang baya rang koidin no koidin omo ya khapani tahokte buksong chini future chini bobishot se juge kaham wngui thana nangano kwrak wngui thana nangano o jinis tano o wanswk no tui se chini Tiprasa rok norok bo dina phano thana phano wanswgui swkangbaira wanswgui thangnani khaidi tahokte buksong o hasakao chini Tiprasa rok no khaklap guli phehlui manai ang Tiprasa rok bagui thwimano nangkha hingke ani khaklap phano phehlui riwano nei kek khoroksa phano saimanai kwrwi khapani tahokte buksong ekmatro bubagra simino o samung wanama singsa no khlai manai aboni bagui no ang tini bubagra no kaham ni samani naimani ya Tipra mothabo kaham ni samani naimani ya tamo hingke जों sawi mano chini o Tiprasa bosongni bisingo tabuk bortomano chini bubagra no bo sobkisu chini bagui kaisa sati hai kaisa pohor hai aboni tahokte buksong aboni bagui no tini bubagra sawi tongo joto Tiprasa rok no Thansa wngdi ang norok no solution jasaka phano rinai taklai maya phano khali manya phano 10 bosor dongle mananbla tamni hingke जों Thansa se ekmatro wnglainani thai khapani tahokte buksong obono ang joto Tiprasa tahokte buksong rong thanio ani o message tongnai tini video orono kholopka o video ni bisingtwi thaisa thani rok chasuya derama korma tongkha hingkeba norok ano nakardi ang joto no nakar sanu tei haina hai kwtal video o norok bai malai phinai tini bagui amsukno jotono kaham kwrung susto tongmai jati jotono no khulum baika।